Salutu, mi chjamu Guglielmu Santoni, aghju 18 anni, socu studenti in Marsiglia in una scola di cummerciu. À mè ciò chì mi piaci sò i canti corsi è u ballò. Allora, a Corsica pà mè hè una tarra, raprisenta un populu pienu di valori, di ricchezzi, piena di sogni, hè una tarra magnifica. A ricchezza di a Corsica, pensu chì hè a cultura è i valori di i Corsi, di u so populu, di i so muntagni, di i so piaghji, di tutta a so bellezza è tutta a spirienza ch'ella porta. È eiu mi sentu in Corsica, in a me Corsica mi sentu veramente bè, perchè aghju a furtuna digià di campà quì, micca cum'è tant'altri. È eiu, a Corsica pà mè hè a più bella tarra di u mondu, ùn si pò dì altramente. È pà mè, ancu s'è oghji socu in Marsiglia pà studià, un ghjornu o l'altru, da quì à prestu, ghjunghjaraghju pà travaddà è pà campà in Corsica. Un pò di dui, perchè tanta strada, perchè a Corsica hè un beddu pezzu di a vita. In a Corsica ci hè a ghjuventù, ci hè l'anziani, ci hè di tuttu, è sti valori, sta cultura ch'edda ni porta, facini chì a Corsica hè una bedda strada. È eiu voddu stà quì, eiu socu corsu, socu sartinesu, voddu stà in Corsica, perchè hè una, cum'è l'aghju dettu nanzu, hè una furtuna di campà quì, è campemu induva a ghjenti vani in vacanzi, allora simu quì è simu bè. È eiu speru è sognu una Corsica ancora più bedda chè oghji, ancu s'è hè veramente bella oghji, è speru di tuttu u me cori chì l'avvene sarà ancu meddu pà noi, pà voi è pà tutta a Corsica. A Corsica in una parolla, tamanta.